Chronicle nihna bung 23. Athalia kalh a helna. A kum 7 kumin Jehoiada a kihatsak a, sepaih zeheutu Jehoram tapa Azaria, Jehohanan tapa Ismael, Obed tapa Azaria, Adaia tapa Maaseia, Zikri tapa Elisaphat kiangah thu a khung hi. Huchiin Juda gamah a vak ua, Juda gam kho chih a Levite leh Israel inkuan intekte a kaikhawm ua, Jerusalem a va tungtou uhi. Kikaikhawmte tengteng in Pathian in ah kumpipa kiangah thu a khung uhi. Huan a kiang uah, Ngai dih ua, Toupan David tapate tungtang thu a na gen bangin kumpipa tapa in vai a hawm ding ahi, na hih ding uh hichibang ahi: Siampute leh Levite Sabbath ni a hong kuan sekte seh thum a khen seh khat kongkhak ngakmite na hi ding ua, seh thum a khen seh khat kumpipa in ah na om ding ua, huan seh thum a khen seh khat kulh kongpi ah. Mipi tengteng bel Toupa in tual sungah a om ding uh. Himahleh siampute leh nasemmi Levite kia lou ngal kuamah Toupa in ah a lut kei un. Amau bel a siangthou ziak un a lut ding ua, mipi tengteng bel Toupa hungaihin a om ding uhi. Leviten a galvan uh tawiin kumpipa a um ding ua, kuapeuh in a hong lut thah ding ahi a, huan kumpipa a pawt leh a lut in amah kiangah a om zel un, a chi hi. Joas kumpi a bawlna. Huchiin Levi leh Juda tengteng in siampu Jehoiada thupiak bangin a hih ua, amaute heutu chiat Sabbath ni a hong kuan dingte leh Sabbath ni a tawp dingte a pi ua, siampu Jehoiada in a tawp ding pawl leh a tawpsak nai, a tawh lah a tawpsak nai kei hi. Siampu Jehoiada in sepaih zaheutute Toupa in a om kumpipa David tei leh lum neu leh lum liante a pia hi. Huan mite galvan tawi chiatin taklam sang a kipanin veilam sang tanin maitam leh in umin kumpipa a um suak uhi. Huchiin kumpipa tapa a hon pi khia ua, lallukhu a khusak ua, theihsakna thu a pia ua, kumpipa in a bawl ua, Jehoiada leh a tapaten thau a nilh ua, Pathian in kumpipa hondam hen, a chi uhi. Athalia thahna. Athalia mi in mipi kumpipa pahtawi a, mipi kiphu motmot khusa a zakin Toupa in ah mipi lakah a va hoh hi. A en a, ngaiin, kongpi ah khuam bulah kumpipa a ding a, a kiangah sepaih heutute leh pengkul mutmite toh. Huai gam a mi tengteng in nuam a sa mahmah ua, pengkulte a mut zuazua ua, lasamiten a thil ging theite uh tumin phatna la a sakhawm uhi. Huchiin Athalia in a puante a bot kek a, Kiphialgukna, kiphialgukna ahi ve, a chi hi. Huan siampu Jehoiada in sepaihte tunga heutu dia a seh sepaih zaheutu a pi khia a, a kiang uah, Sepaihte kikala pawtsak unla, huan kuapeuh a zuizui namsau a satlut hi hen, a chi hi. Siampu in, Toupa in ah zaw thah ding ahi kei, a chi ta hi. Huchiin lampi ah a awn ua, sakol lutna kongpi ah kumpipa in ah a hoh a, huaiah a that uhi. Jehoiada puahthakna. Huan Jehoiada in amah leh mipi tengteng leh kumpipa kikalah Toupa mite hi dingin thu a khung hi. Mipi tengteng Baal in ah a hoh ua, a hihsia ua, a maitamte, a limte a hihtam dimdem ua, Baal siampu Mattan maitam bulah a that uhi. Jehoiada in Mosi danbu a gelh bangin nuamsatak leh la sa kawma, David in Toupa in a Toupa kianga halmang thillat lan dinga a na seh siampu Levite nuaia sem dingin David thupiak bangin Toupa in ngakmi dingte a sep hi. Siangthou lou peuhmah a lut louhna ding un Toupa in kongkhak ngak mite a sep hi. Huan 100 tunga heutute, mi hoihte, mipi uk mite, huai gam mi tengteng a pi a, Toupa in a kumpipa a pi khia ua, kongkhak sak nungzaw ah kumpipa in lam ah a hoh ua, kumpipa gam laltutphah ah a tusak ta uhi. Huchiin namsau a Athalia a thah nung un huai gam a mi tengteng nuamsa takin a om ua, khopi galmuangin a om ta hi.